Siyaya, ngisuka eSwazini. Alright. Ngiyambonga ke uNkulunkulu lokuthi yena ungigcinile, wangihola, wangibona futhi ukuthi bengifanele kuhlangana nebazalwane lelanga lanamuhla. Cha bazalwane, ngiyakholwa. Amen. Bazalwane, nalithi livi lenkosi, ningakuyekeli kuhlangana. Usuke athi kahle lokuthi la kuhlanganeni ngila kutholakala khona impilo yekholwa, la kuhlanganweni ngila kutholakala khona, ngila sifike thina likholwa lifike likholwa lakhiwa ekukholweni, ngoba thina sikholwa njalo njalo. Asikholwa nje ukuthi ngiyawukholwa kumbe ngelisonto kuphela, kodwa ngikholwa imihla nemihla. Kwafuna kwakhiwe ini likholwa. Nanamuhla-ke ngiyambonga lokuthi lo Nkulunkulu longiholile ngaze ngazofika lana. Ngiyeva lokuthi angiketeli lide. Bazalwane basakhulumile lokuthi asiketi lana kutojabulisana, asiketi lana sizobonana, kodwa lana site kutokwakhiwa, sizozovuselelana likholwa ekholweni. Ngiyabonga lokuthi usaqala lokukhulunywa, ngiyaziva lezi ndaba, kuyayalwa bazalwane, kuyalwa likholwa, noma le ndaba lena ayisiyo yethu sonke, kodwa ngeyakho wedwana, ngoba le ndaba ibita wena uwedwa, ayibiti lomunye umuntu eceleni. Akusho lokuthi ngoba kumbe umyeni walandlovu lamhla akekho eceleni kwakhe, kusho ukuthi akenzini, akakholwa. Ngoba lamhla abantu abakhe sibaboni lana, sho ukuthi akakholwa. Kodwa lamhla ku indaba lena ikhulunywa ngami ngingedwa, ngoba indaba lenkulu ukuthi ngizawukufa ngushiye lo mhlaba, ngoba lamagugu alamhlabeni ayaphela, ayashabalala. Awu, ziyaphelelwa. Yaphelelwa. Amehlo ami angayikhangeli